bɣiɣ ad d-nwali kra n yimedyaten anda yettwaṭebbeq umenzay-agi di tmezdayt n Lɛehd Ajdid. D acu i d lmeɛna-s? D akken d Lmasiḥ ara yilin d aqerru ɣef tmezdayt. Amek i yettwaṭebbeq wayagi? Yerna xtareɣ i wakken ad d-bduɣ s umedya mexṣuṣen yellan d tukci-nni n Bulus ad yili d amceggeɛ. Walaɣ di Bulus yellan d amceggeɛ, amedya ikemlen yennekmalen, amek i yettwaṭebbeq umenzay-agi n Lmasiḥ yellan d aqerru. Yesɛa mliḥ azal d akken ad nṛekkez ɣef Bulus, axaṭer netta yettwasbedd d amceggeɛ mbeɛd ass wis 50. Axaṭer netta ur yelli ara si terbaɛt-nni n 12 n yimceggɛen i yesbedd Yasuɛ mi yella di lqaɛa. Yerna s yiwen akka n lmeɛna, nezmer ad d-nini belli ur nettraǧu ara ad d-yeḍru wayen akken i d-yeḍran mi yella Yasuɛ di lqaɛa. Lameɛna ulac maḍi ssebba ayɣer ur nettraǧu ara d akken ad d-yeḍru wayen akken d-yeḍran s Ṛṛuḥ Iqedsen mbeɛd ass wis 50. Ihi ma yella ad nruḥ ɣer tebrat i Timutawes tamezwarut ixef amezwaru, Bulus dagi ibder-d yiwet n tidet ɣef wanwa i t-isbedden ad yili d amceggeɛ. Timutawes tamezwarut 1:1. Bulus, amceggeɛ n Lmasiḥ Yasuɛ, s lameṛ n Yillu amsellek-nneɣ, akked Lmasiḥ Yasuɛ, asirem-nneɣ. Dagi Bulus yessefhem-d d anwa i t-isbedden d amceggeɛ, d Illu Ababat yellan d aqerru. Yerna ayagi yusa-d s ttawil n Yasuɛ Lmasiḥ, yellan d Ubabat yellan d aqerru, meɛna d aqerru ɣef tmezdayt. Di taggara n Linǧil n Matta, Yasuɛ yenna-d mbeɛd mi d-yeḥya, tazmert merra yellan ama deg igenwan neɣ di lqaɛa, tettunefk-iyi-d i nekk. Tiswiɛin nekk i ttakeɣ-d tteswira i wayagi. Lɛinṣer n udabu merra d Illu Ababat, lameɛna netta yesɛedda adabu-yagi i Yasuɛ Lmasiḥ amemmit, axaṭer Yasuɛ ibeggen-d belli netta yuklal s lekmal ad yesɛu adabu-yagi. Amek i d-ibeggen ayagi? Makken i yunez s lekmal i udabu. Ihi ccerṭ i wakken ad tizmireḍ ad tiliḍ deg udabu, ilaq ad tanzeḍ i udabu yellan nnig-k. Yerna nekkini, tiswiɛin ḥemmleɣ ad d-weṣfeɣ adabu akkagi. Am lḥaǧa akka ireṣṣan deg igenwan, i yellan d lɛerc-nni n Yillu, yerna ddaw lḥaǧa-agi yeɛleq amzun akken d aɛellaq, i yellan d Yasuɛ Lmasiḥ. Dɣa, yal adabu yellan di ddunit merra, ama gar lmalayek neɣ gar yemdanen, yettas-d seg uɛellaq-agi, yal lḥaǧa ar ɣur-s i tɛelleq. Aɛellaq-agi d Yasuɛ Lmasiḥ. Ihi d Yasuɛ i d targa, yerna d netta i yesɛeddayen adabu n Yillu ɣer ddunit merra. Yerna s wudem mexṣuṣen, netta yesɛa assaɣ mexṣuṣen akked tmezdayt yellan d tafekka-s. Illu yerra kulci ddaw iḍarren-is. Nekni ur nelli ara kan ddaw iḍarren-is, meɛna imi d igmanen n tfekka-s i nella ula d nekni d iqerra. Yerna netta yellan d aqerru, isedday tafekka-ines s wudem yemxallafen ɣef wamek i teddun lumuṛ di ddunit. Di lemtel, ma d aqerru ɣef lɛesker i lliɣ, ad ḥemdeɣ Illu imi mačči akkagi i lliɣ. D amedya kan, ad ttakeɣ lamrat i lɛesker-inu. Ihi d nekkini i yettaken lewhi i lɛesker-nni-inu. Lameɛna tafekka-inu sseddayeɣ-tt s wudem yemxalafen maḍi, mebla ma fkiɣ lumuṛ i tfekka-w. Ttaddameɣ kan lqararat dɣa igmanen-inu ttaɣen-iyi awal. Twalam ihi, nesɛa assaɣ mexṣuṣen akked Yasuɛ, ur yesɛi ula d yiwen di ddunit merra. Axemmim-agi ifaz, neɣ ala? Teẓram ugur-nneɣ nekni s imasiḥiyen, ur nettak ara azal i yiman-nneɣ. Ur d-nerri ara s lexbar acḥal nekni ɣlayit, acḥal n wazal i nesɛa. Yettɣiḍ-iyi lḥal mi ara sleɣ i imasiḥiyen ḥeqren iman-nsen. Nettwali iman-nneɣ belli d ulac. Lameɛna ɣef ddemma n wassaɣ-nneɣ i nesɛa akked Yasuɛ, d nekni akk i d imdanen yesɛan azal di ddunit. D nekni akk i yesɛan azal di talsa n ddunit merra s lekmal-is. Ɣef ddemma n wassaɣ-agi. Ihi ad nwali belli leqdic n umceggeɛ Bulus yusa-d seg Yillu Ababat, yerna yewweḍ-d ɣur-s s ttawil n Yasuɛ Lmasiḥ. Deg Galaṭiyen daɣen, ixef amezwaru, taṣeddart tamezwarut, yemmeslay-d ɣef leqdic-ines am umceggeɛ, lameɛna s wudem nniḍen. Igalaṭiyen 1:1. Bulus amceggeɛ, mačči sɣur yemdanen neɣ s umdan, meɛna s Yasuɛ Lmasiḥ akked Yillu Ababat i t-id-yesseḥyan si gar lmeytin. Di Timutawes ixef amezwaru, yenna-d belli adabu yettas-d seg usawen d akessar seg ubabat ɣer umemmit. Meɛna, dagi deg Galaṭiyen yenna-d sɣur Yasuɛ seg ubabat. Lameɛna d anwa i yesbedden Bulus i wakken ad yili d amceggeɛ? D Illu Ababat. Iɛedda-d wayagi ɣer Bulus s ttawil n Yasuɛ, ayagi, s yiwen akka n lmeɛna d ayen ifan deg yigenwan. Lameɛna daɣen d ayen yettwaṭebbqen di lqaɛa. Tura ad nruḥ ɣer tektabt n Lecɣal n Yimceggɛen, ixef wis 13. Ad naf dagi amedya, amek i d-yewweḍ udabu-nni yellan deg igenni ɣer lqaɛa d wamek i yettwaṭebbeq wayagi di tmezdayt. Yerna bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli ar ɣur-i ulac maḍi ssebba ayɣer ayen yeḍran akkagi deg yixef-agi wis 13 n Lecɣal di tmezdayt n Antyukya ur yettizmir ara ad d-yeḍru di tmezdayt anda tebɣu tili ass-agi. Ayagi yesɛa azal, axaṭer yettbeggin-d acḥal nuḥwaǧ ass-agi leqdic-agi n umceggeɛ. Ad nɣer ihi rebɛa tseddarin timezwura n yixef wis 13 n Lecɣal. Llan di tmezdayt n Antyukya lanbeyya akked iselmaden. Di xemsa yid-sen Barnaba, Cimɛun iwumi qqaren akeḥluc, teẓram d acu i d akeḥluc? D aberkan. Ihi yella uglim-is d aberkan. Lukyus n Qirwan, Manaḥim i d-ittwaṛebban, Manaḥim i d-ittwaṛebban, netta d lḥakem Hiṛudus, akked Cawul. Xemsa yergazen i yellan d iselmaden yerna d lanbeyya. Ɛni newjed i wakken ad neqbel d akken ad ilin iselmaden akked lanbeyya di tmezdayt ass-agi? Yelha. Mi llan ttɛebbiden Ssid yerna uẓamen. Uqbel ma yella ad d-mmeslayeɣ, muqleɣ ɣer tsuqilt iwumi qqaren NIV. Ula d tasuqilt-agi ur d-tenni ara am akken i qeddcen, lameɛna am akken i ttɛebbiden Ssid. Yerna, ayagi iṣeḥḥa. Amek ihi i nezmer nekni ad neqdec ɣef Yillu? S weɛbad ara t-neɛbed, axaṭer lɛibada d leqdic. Yenna-d mi llan ttɛebbiden Illu, yerna uẓamen. Tuẓumin d yiwet si gar leḥwayeǧ i d-iǧǧuǧgen di tmezdayt ass-agi. Yerna ayagi ur yettaɛǧab ara merra i yimdanen. Ttwaselkeɣ mi akken i lliɣ di lɛesker n Briṭanya deg useggas n 1941. Akken kan i yi-wwin ɣer lɛesker, imir-nni ceggɛen-iyi i wakken ad sɛeddiɣ tlata n yiseggasen deg uneẓruf n Tefriqt Ugafa. Yerna di lweqt-nni, nekkini werǧin walaɣ xerṣum tamezdayt. Daymi di lweqt-nni ur sɛiɣ ara ayen nniḍen ara yi-sǧehden ala Illu, Tira Iqedsen akked Ṛṛuḥ Iqedsen. Yerna nekk ttḥemmideɣ Illu ɣef teswiɛin-nni. Axaṭer imiren acḥal n tikkal i ɣriɣ Tira Iqedsen merra. Ɣer zdat mi akken ruḥeɣ ɣer tmezdayt, ufiɣ-d belli aṭas n leḥwayeǧ i yellan di Tira Iqedsen ur d-heddren ara fell-asent di tmezdayt. Meɛna imiren ssneɣ Tira Iqedsen. Nekkini nniɣ-d ayagi, axaṭer nekkini ur fhimeɣ ara amek i yi-d-ibeggen Yillu s wudem ibanen belli ilaq ad ttuẓumeɣ yiwwas di ssmana. Dɣa xtareɣ larebɛa. Yerna ad d-iniɣ belli s ṭṭul n yiseggasen-nni i sɛeddaɣ di lɛesker, yeɛni rebɛa n yiseggasen d uzgen, lliɣ ttuẓumeɣ yal larebɛa. Mi akken i nella deg uneẓruf n Maṣer, yerna ma tettidireḍ di texxamt tamecṭuḥt akked 11 n yiɛsekriyen nniḍen, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ ayen i k-yehwan. Di teswiɛt-nni, lliɣ d amḍebber ɣef wid yettawin lɛesker yettwajerḥen. Llan d iɛsekriyen ireggmen, ibeɛden ɣef Yillu. Ula d yiwen ur iḥemmel ayen ixeddem. Ihi imir-nni nella nettidir di tlata n texxamin yerna d timecṭaḥ mliḥ. Llan di 10 yid-sen, nekkini d wis 11 yerna d nekk i d amḍebber-nsen. Dɣa iɛsekriyen-nni llan semman-aɣ isem nniḍen axaṭer d imeḍebbren i nella. Mačči d nekni i isemman akka i yiman-nneɣ, lameɛna d iɛsekriyen-nni nniḍen i ɣ-isemman akka, dɣa di yal amkan anda ara naweḍ i wakken ad nens ad refden ṣṣenǧaq ad arun fell-as isem-nneɣ. Daymi, mi ara tettidireḍ akkagi gar yemdanen yernu ur tezmireḍ ad trewleḍ ɣer uneẓruf. S wakka, nekkini lliɣ ur zmireɣ ara ad uẓumeɣ s tuffra, yal larebɛa iɛsekriyen merra ẓran belli uẓameɣ. Yerna aṭas gar-awen ahat i yeẓran belli inselmen di Maṣer, yerna mačči di Maṣer kan, di ddunit merra, sɛan yiwen waggur deg useggas iwumi qqaren Remḍan, teẓram ayagi? Di tidet ur ttuẓumen ara akken ilaq, axaṭer nutni deg wass ur setten ara, lameɛna iḍ kamel d lmakla. Nekkini ur s-ttsemmiɣ ara tuẓumin. Dɣa seg wass-n d asawen, iɛsekriyen-nni ukud i ttiliɣ semman-as i larebɛa ass n Remḍan. Yerna, mi ara ttmuquleɣ ɣer deffir, ttwaliɣ belli tuẓumin tella-yi d tasarut n unerni-inu di ṛṛuḥ. Yerna s umata, drus maḍi n lewqat i iɛeddan di tudert-iw ideg ur yuẓameɣ ara yiwwas di ssmana. Ula d tura, nekkini akked Ruth mazal-aɣ nettuẓum deg wass n larebɛa. Iɛedda yiwen akken n lweqt nettuẓum deg wass n lexmis, lameɛna tura d larebɛa. Ur ẓriɣ ara ma teẓram belli John Wesley ur iqebbel ara i yiwen ad yili di leqdic wemdan ur yettaken ara lweɛd i wakken ad yettuẓum xerṣum yal larebɛa d yal lǧemɛa. Yerna yura-d deg uɣmis-ines, ttwaqenɛeɣ belli yal yiwen yeẓran azal n tuẓumin ur t-ixeddem ara, amdan-agi ad yuɣal ar deffir am win akken yeẓran azal n tẓallit lameɛna ur tt-isṭebbiq ara. Makken i bdiɣ sselmadeɣ ɣef wayen yeɛnan tuẓumin deg useggas n 1949 di London, imdanen ttwalin-iyi-d amzun akken usiɣ-d si lqaɛa nniḍen. Llan di lweqt-nni ur slin ara maḍi belli imasiḥiyen tewwi-d fell-asen ad uẓumen. Ass-agi, imasiḥiyen rran-d s lexbar, lameɛna mazal-aɣ amecwar. Deg uselmed-ines ɣef wedrar, Yasuɛ ur yenni ara i yinelmaden-is ma yella tuẓamem. Yenna-yasen mi ara tuẓumem. Axaṭer yeẓra belli inelmaden-is ad uẓumen. Daymi yefka-yasen-d amek ara uẓumen. Ayen i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, d akken mi ara teɣrem taktabt n Lecɣal, snat n tedyanin yakk yesɛan azal deg unerni n tmezdayt. Yiwet dagi di Lecɣal 13, d makken i ceggɛen imceggɛen i tikkelt tamezwarut, yerna d ayen i d-iḍran mbeɛd ass wis 50. Di Lecɣal 14, taṣeddart 23, yebda-d asbeddi n imeqqranen neɣ imḍebbren di yal tamezdayt. Yerna snat-agi n tedyanin yesɛan mliḥ azal, ḍrant-d s tuẓumin akked tẓallit n imeqqranen. Bɣiɣ ad ken-weṣṣiɣ s wayen i d-fehmeɣ deg iḥricen-agi, belli amasiḥi neɣ tamezdayt i yebɣan s tidet i wakken ad issinen axemmim n Yillu, uḥwaǧen ad ilin di tuẓumin i wakken ad slen i Yillu. Ihi deg ixef-agi 13 llan qeddcen i Yillu neɣ ttɛebbiden-t, yerna ttuẓumen. Sakin ihḍer-asen-d Ṛṛuḥ Iqedsen. Twalam d anwa i d-yebdan ccɣel-agi? D Illu. Yerna yusa-d seg Illu utlit. Seg Illu Ababat ɣer Umemmit s ttawil n Ṛṛuḥ Iqedsen. Dɣa d acu i d-yeḍran? Yettwaceggeɛ Bulus akked Barnaba. Yenna-d di tṣeddart tis 2, mi llan ttɛebbiden Ssid yerna uẓamen, Ṛṛuḥ Iqedsen yenna-d: "Ɛezlet-iyi-d Barnaba akked Cawul i ccɣel-nni i ɣer i sen-d-ssawleɣ." Twalam ihi ccɣel-agi d Illu s yiman-is i t-id-ibdan. Mačči kan d tikti yelhan, mačči d lḥaǧa i d-ihegga Barnaba akked Cawul i wakken ad tt-xedmen yerna ur d-ggaren ara tamezdayt ad testeɛṛef yis-sen. Lameɛna, d Illu s yiman-is i d-ibdan ccɣel, axaṭer tamezdayt tewjed yerna tella tettraǧu ad d-teṭṭef sɣur Yillu. Amek ara d-neṭṭef ma yella ur nettraǧu ara? Taṣeddart 3, mbeɛd mi yuẓamen yerna ẓẓullen. Twalam, mačči tikkelt kan i yuẓamen. Uẓamen tikkelt i wakken ad slen i Yillu. Uẓamen daɣen tikkelt tis snat i wakken ad ɛezlen imdanen-nni i Yillu. Uẓamen yerna ẓẓullen, sersen fell-asen ifassen-nsen, dɣa ǧǧan-ten ad ruḥen. Ihi, makken i ttwaceggɛen, nutni uɣalen d imceggɛen. Amek i s-qqaren i win yettwaceggɛen? Amceggeɛ, swaswa, d wagi i d lmeɛna n umceggeɛ, lmeɛna-s d yiwen yettwaceggɛen. Ḥemmleɣ taṣeddart i d-itteddun, ihi ur bɣiɣ ara ad ḥebseɣ kan di tṣeddart tis 3. Barnaba akked Cawel i iceggeɛ Ṛṛuḥ Iqedsen, ṣubben ɣer Salukya, syenna ṭṭfen lbabur ɣer Qubrus. Bɣiɣ a wen-d-iniɣ belli anda akka i d-yenna i iceggeɛ Ṛṛuḥ Iqedsen, lmeɛna n tidet n tefyirt-agi d akken Ṛṛuḥ Iqedsen yedda yid-sen am akken i ttwaceggɛen. Ur yeɛdil ara d wawal-nni n tseddart tis 3. Imdanen ǧǧan-ten ad ruḥen, meɛna Ṛṛuḥ Iqedsen d netta i yeddan yid-sen. Ayagi yesɛa azal. Ihi, d acu ihi i d-yeḍran neɣ d acu i d-yewwi wayagi? Ad nruḥ ɣer yixef-nni i d-itteddun, Lecɣal ixef 14. Ad d-nɣer taseddart 4 akked tseddart 14. Ihedder-d ɣef wayen yeḍran deg yiwet n temdint, yenna-d lɣaci n temdint bḍan, kra ddan d Iyahudiyen, wiyaḍ d yimceggɛen. Sakin di tseddart 14, meɛna mi slan yimceggɛen, Barnaba akked Bulus, twalam d acu-ten tura? D imceggɛen. Uqbel, llan d lanbeyya d iselmaden. Amek i yuɣalen d imceggɛen? Makken i ttwaceggɛen. D anwa i ten-iceggɛen? D Ṛṛuḥ Iqedsen s ttawil n tmezdayt. Twalam ihi, yal lḥaǧa di tmezdayt, ad tt-id-ibdu Yillu Ababat, sakin d Illu Amemmit s ttawil n Ṛṛuḥ Iqedsen, meɛna ayagi ad yefɛel ma teṭṭef-it-id tmezdayt. Ɣas akken ayagi yella d lebɣi n Yillu si tazwara, lameɛna Bulus ur yuɣal ara d amceggeɛ, almi d asmi i teɛqel tmezdayt yerna twufeq asiwel-ines. Ayagi yesɛa mliḥ azal. Ur yeshil ara d akken ad s-neṣber i tmezdayt, yerna ad nekkat di tmezdayt, lameɛna Illu werǧin ad yeɛfes tamezdayt-ines, axaṭer d lǧetta n Lmasiḥ. Ihi ɣas txuṣ yerna teččur d ḍḍeɛfat, ilaq ad namen belli Illu yezmer ad iqdec s ttawil n tmezdayt. Ihi wagi d amedya yennekmalen amek i d-ittewsawel Bulus ad yili d amceggeɛ. Ayagi d ayen i d-yebda Yillu Ababat, iɛedda-d s ttawil n Lmasiḥ yellan d aqerru n tmezdayt, yettwanna-d i tmezdayt s ttawil n Ṛṛuḥ Iqedsen. Tamezdayt teṭṭef-d ayagi yerna teqbel-it, seg imiren d asawen irgazen-agi uɣalen d imceggɛen. Yelha, tura, asteqsi i bɣiɣ ad awen-t-id-fkeɣ d wagi. Yezmer ad d-iḍru wayagi ass-agi? S lmeɛna nniḍen, ɛni yezmer ad d-ilin gar-aneɣ imceggɛen ara yettwasbedden i leqdic ass-agi? Ar ɣur-i tiririt tban, ih. Ma yella ass-agi d lebɣi n Yillu i wakken ad aɣ-yerḥem, ad aɣ-d-yefk lanbeyya d iselmaden, yerna lanbeyya-agi akked iselmaden-agi ad rǧun ɣer Yillu, ad ilin d wid iwejden ad ṭṭfen, ad uẓumen. Ma yella tella-d teswiɛt-agi, Lɛehd Ajdid iserreḥ-aɣ yerna ifka-yaɣ-d amedya yennekmalen i wakken ad d-ilal leqdic n yimceggɛen. Nekk umneɣ belli llan yimceggɛen di tmezdayt ass-agi. Lameɛna s umata ttwaliɣ belli tamezdayt ur telli ara di teswiɛt anda ara tizmir ad d-teṭṭef lmeqsud n Yillu akked unubu-ines. Ayen i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ yeɛnan ayagi, belli yal leqdic di tmezdayt, ttwaliɣ ilaq ad yetbeɛ amedya-agi. Ttwaliɣ belli ur ilaq ara ad bedden iqeddacen di tmezdayt ma yella ayagi mačči seg uqerru i d-yusa. Am akken i ttwaliɣ belli ulac aḥric di tfekka-w ara ixedmen lḥaǧa, ma yella lḥaǧa-nni mačči seg uqerru i d-tusa. Ma yeḍra-d, ihi nekkini d ukrif, neɣ sɛiɣ uguren imeqqranen di tfekka-inu, aladɣa deg uqerru-inu, yerna imdanen yesɛan uguren-agi ttewɣaḍen, yerna mliḥ. Meɛna ur cukkeɣ ara d akken Illu ad iɛemmed i wakken tafekka-ines ad taḍen deg uqerru. S imeslayen nniḍen, igmanen merra ilaq ad leḥḥun yerna ad teddun am wakken i yebɣa uqerru. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ sin n imedyaten n lxetyarat n Yillu. Ttwaliɣ belli yiwet si gar tidet-at merra i teǧǧa di ṭṭerf yerna tettu-tt tmezdayt n wass-agi, d tanaya n Yillu. Ttwaliɣ belli deg umussu akarizmatiki imdanen ttṛekkizen kan ɣef wayen ara d-yawi umdan sɣur Yillu. D acu i yezmer Yillu ad sen-t-ixdem? Yerna tiswiɛin ayagi yettaweḍ alamma yettwaḥseb Yillu d tamacint-nni d-yettaken leḥwayeǧ. Ma yella tesɛiḍ aṣurdi ilaqen, tegreḍ-t ɣer umkan ilaqen, ad d-teṭṭfeḍ ayen akken tebɣiḍ. A wen-d-iniɣ, Illu mačči d tamacint-nni i d-ittaken tissit tebɣiḍ. Yerna tteswira-agi d tteswira iɣelḍen mliḥ ɣef Yillu. Hataya wamek ara d-sfehmeɣ tanaya n Yillu neɣ la souveraineté de Dieu. Illu yesɛa tanaya, lmeɛna-s, ixeddem ayen yebɣa, melmi yebɣa, akken yebɣa, yerna ur yettcawar ula d yiwen. Yerna akken kan ara tebduḍ ad tɛefseḍ tanaya n Yillu, keččini ad tebduḍ ad tkeččmeḍ deg wuguren, axaṭer lḥaǧa yakk i iḥerrez Yillu yerna s tismin, d tanaya-ines. Yesɛa lḥeqq ad ixdem ayen yebɣa, melmi yebɣa, akken yebɣa, yerna ur yettcawar ula d yiwen. Yerna ttwaliɣ xerṣum ɣef wayen yeɛnan asbeddi n iqeddacen di tmezdayt, Illu yessexdam tanaya-ines. Di lemtel, ad nmuqel i kra n lweqt ɣer Yuḥenna 15, taṣeddart 16. Yuḥenna 15:16. Dagi Yasuɛ yettmeslay i yimceggɛen-ines, mačči i ihedman n lɣaci. Yerna ayagi tella d taswiɛt mexṣuṣen i yesɛedday d yimceggɛen-ines. Yenna-yasen: "Mačči d kenwi i yi-ixtaren, d nekk i ken-ixtaren. Sbeddeɣ-ken iwakken ad truḥem ad d-tefkem lfakya, yerna lfakya-nwen ad tdum. S wakka, kra n wayen ara tessutrem i Ubabat s yisem-iw a wen-d-ittunefk." Yasuɛ yenna-d dagi s wudem ibanen, ulac win ara yuɣalen d amceggeɛ amzun akken yufa-d ixeddim, neɣ ma yella fernen-t-id di tmezdayt. Yenna-yasen: "Ur yi-textarem ara, d nekk i ken-ixtaren, yerna sbeddeɣ-ken." Yerna s yiwen akka lmeɛna, d anwa ameslay i yettmettilen ccɣel n yimceggeɛ? D awal mecṭuḥen maḍi. Ruḥ, swaswa. Xtareɣ-ken yerna sbeddeɣ-ken iwakken ad truḥem. Ihi imceggɛen yettɣiman kan deg yiwen umkan, mačči akka i d-qqarent Tira Iqedsen. Iwakken ad truḥem, ad d-tefkem lfakya yerna ara idumen. S wakka ad ttwaqeblent tẓilla-nwen. Ttwaliɣ ayagi merra icudd ɣer win i d-yebdan ccɣel. Iwakken ad d-nawi lfakya ara idumen yerna ad ttwaqeblent tẓilla-nneɣ, ilaq ayagi ad yebnu ɣef lextyar i yexdem Yasuɛ s yiman-is. Yerna bɣiɣ a wen-d-iniɣ belli anda llan lextyarat ur yextar ara Yasuɛ s yiman-is, s umata ur d-ttili ara lfakya ara idumen. Yerna s umata daɣen tiẓilla-nneɣ ur ttwaqeblent ara, axaṭer mačči mḥettem ɣef Yasuɛ ad tent-id-iqbel. Yerna tella waṭas n lfakya di tmezdayt n wass-agi ur yellin ara d lfakya yettdumun. D ṣṣeḥ, ttqadareɣ mliḥ Billy Graham, yerna ur zmireɣ ara ad wteɣ deg-s. Lameɛna nnan-d belli 5% kan n wid yumnen s ttawil-ines i yeṭṭfen di liman. Yella wayen iɣelḍen di tmezdayt. Mačči s lumuṛ n Yillu i tleḥḥu tmezdayt. Ur telli ara ddaw Yasuɛ yellan d aqerru. Lecɣal ixef 15 taṣeddart 7. Dagi yella-d umjadal meqqren ma yella zemren wat leǧnas s tidet ad d-rnun ɣer tmezdayt, mebla ma yella uɣalen ddaw yerna ṭebbqen ccariɛa n Musa. D ayen yesɛan azal, imi ayagi d-yeḍran dagi yeḍra-d deg iseggasen iɛeddan, di kra n tmezdayin n tmurt n Marikan. Ugur d-ufant d anemyal n wagi. Ugur i d-ufan ma yella ad qeblen udayen i yuɣalen d imasiḥiyen, ad d-rnun ɣer tmezdayt n wat leǧnas. Mi llan ttemjadalen ɣef wayagi, yiwen gar imeqqranen yekker yenna-d: "Amek 19 n leqrun ayagi udayen qeblen-aɣ, amek ur ten-nettqbal ara nekni ass-agi?" Ihi amezruy yettezzi. Tura, di tlemmast n umjadal-agi i d-yellan deg ixef 15 n Lecɣal, yerna ad awen-d-iniɣ ay atmaten, ɛla ḥsab n wayen i d-jerrbeɣ, mi ara ttemjadalen wudayen, tettenhewwal lḥala. Ur ttṣubbun ara tuɣac-nsen. Ur ẓriɣ ara ma yella walbeɛḍ gar-awen i iwalan yakan albeɛḍ n tedwilin di tiliẓri, mi ara ttmeslayen ɣef tsertit di Isṛayil, ilaq ad teẓrem belli kullec yettenhewwal. Ssaɛlayen ṣṣut-nsen, ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ belli akka i xedmen yimceggɛen. Meɛna amnet-iyi, amjadal-agi ur d-yelli ara s leɛqel. Yenna-d yiwen, ma llan sin n wudayen deg yiwet n temdint, ad liqen tlata leǧwameɛ. Yal yiwen deg-sen s lǧameɛ, ma d wis tlata-nni ad ǧǧen win akken gar-asen ara yemmten. Daymi, mi ara teɣrem amjadal-agi i d-yellan di Lecɣal 15 s tmuɣli-agi, d lḥaǧa nniḍen. Ihi yenna-d deg ixef 15 taṣeddart 7, dɣa yekker umjadal d ameqqran. Twalam yeǧhed umjadal. Akka, Buṭrus yekker, yenna-yasen, ay atmaten, teẓram di tazwara Illu yextar ad slen leǧnas, ad slen leǧnas seg yimi-w i wawal n Linǧil yerna ad amnen. Tikkelt nniḍen d lextyar n Yillu, mačči d tamezdayt i yesbedden Buṭrus, d Illu i t-ixtaren. Am wakken teẓram, netta ur yebɣi ara ad iruḥ ɣer wat leǧnas ad sen-ibeccer, meɛna d Illu i yebɣan. Nekk ttwaqenɛeɣ s telqayt belli alukan ad nerkez ɣef lextyarat n Yillu, ad nanez i lextyarat-agi, ur nxeddem acemma ur yextar ara Yillu, lumuṛ ad ilin mxalafen mliḥ gar-aneɣ. D anwa deg-neɣ ara yextiren xir n Yillu? Ula d yiwen. Ur nezmir ara ad nẓer d acu ara yextir Yillu. Daymen yettextiri-d imdanen ur d-nettextir ara nekni. Walit ayagi i Tira Iqedsen. Lḥaǧa nniḍen ɣef lextyarat n Yillu, mi ara yextir Yillu, amdan-nni i yextar, s umata yettwaqenneɛ belli ur yezmir ara ad ixdem ccɣel. Tiswiɛin, mi ara d-mlileɣ yiwen ad yi-d-yini Illu issawel-iyi-d yerna yextar-iyi, zemreɣ ad xedmeɣ ayagi, steqsayeɣ iman-iw ma yessawel-as-d d ṣṣeḥ Yillu. Tura, ɣef lsas n tteswira-agi di Lecɣal 13, bɣiɣ ad d-kkseɣ kra n yimenzayen. Nekk bɣiɣ ad rekzeɣ mliḥ ɣef wazal, ayen iwumi semmaɣ lɛibada mebla lweqt. S imeslayen nniḍen, ad tiliḍ di tiltin n Yillu, yerna ad tɛebdeḍ mebla tilas n lweqt.